Rangchakha Tripura Barot Haktorbai Khobjak Mani Chora Kisamisa Borok Sitara Bagai Sikil Jaka Amchaini Thinang Chini cherai nole buibai kuchuk beremo najakna tei khlaiei phorongei ti salainai Nini bo mokol busuli kosam ani bo mokol busuli kosam ni kala bahai ke rangsa bo khalung to khabe bolongga tongge muya chawile busle wansuna rengnai ba Obona imang hamya hani wansukui paidi Serainya sekolah roh na bagai rang rok nangai tongo hakeba. Belai siplai sing tong hablasa. Sababo aba borong ni munda to phani mu rok ni sago thui hor tongma haino bui ni sago po tongo hinui wansudi haya khe tui the sojak je puru yok nai nang ang jodor kosok thanai bono lamani se nodani mawan sulai sinai Tabang sih bisa om hai, ulu ke, tei tam jadi om no. buskang makha sob pulis ana yang 능조들 나죠 나죠 못하대 빨만한 봐. 에 못하네양 너가 까까위 못하네양 걔는 왜 보러 미싱 따모 펠레시. jotono choprap de dorok tungnok sikri manglak 중티니 무승야 파노 실라이 빠톰 tuina nangka 목걸 지건사 무궁바라사 중레오 한민부사 중바야 Tini sakni to bana sedung ke jong ke. British dok puro. Te bang ki phel thamo tamo pheleji. Ibrasa